Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Tov mienh muoz muangx siang-maengc, meih zuqc buangh jiex naanc zingh nyei fai? Butv baeng buov in yaac zuqc mienh hoic, zuqc mienh zouv doqc, jomc kouv ndortv naanc taux ndoqv. Haiz maaih maaih lamh hnamv dorngc, kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maaih mienh buonc. Yie cuotv haaix seix daaih maaih maaih haaix dauh hnamv, hnamv taux yie ganh nyei maengc, hnangv gaax maaih maaih ganh nyei lungh ndiev, ndongc haaix nzauh maaih maaih mienh korv-lienh, hnamv taux oix daic yaac maaih noic duqv jiex dangh. Se gorngv haaix dauh muoz-doic haiz ganh nyei maengc maiv maaih lamh hnamv, yie maaih kuv fienx oix taan mbuox meih. Meih gunv liouh hnyouv zimh muangx naaiv deix fienx mingh. Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mienh, cingx zorc nduqc dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, ziouc maaih zuqc mienh, mv baac duqv yietc liuz maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv kuv fienx haih tengx meih hiuv duqv, Ziouv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic meih. Se gorngv meih sienx, ziouc duqv njien-youh siang-maengc. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv ih hnoi meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Yie mbuo yaac longx nyei. Mbuo dor-ziec Tin-Hungh nyei en bun mbuo aengx duqv qangx buangh yiem naaiv dienx taaih. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Ndaawitv Hungh zoux longx bun Me^fi^mbo^setv. Naaiv se yiem Da'nyeic Saa^mu^en da'juov zaang da'yietv taux 13 yiemc. Da'nyeic Saa^mu^en da'juov zaang da'yietv taux 13 yiemc. Hnangv naaiv tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih mbuo juangc jienv doqc muangx gaax oc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Ndaawitv naaic gaax, Saulo nyei douh zong maaih mienh zengc fai maiv maaih? Yie oix weic Yo^naa^taan winh zingh en bun ninh. Yiem Saulo nyei biauv maaih dauh bou, mbuox heuc Si^mbaa. Ninh mbuo heuc ninh daaih Ndaawitv wuov. Hungh diex ziouc naaic ninh, Meih se Si^mbaa fai? Si^mbaa dau, Zeiz nyei, yie se Si^mbaa. Hungh diex naaic gaax, Saulo nyei douh zong corc maaih mienh zengc fai maiv maaih? Weic bun yie ziux Tin-Hungh nyei en haih zoux longx bun ninh mbuo fai? Si^mbaa gorngv mbuox hungh diex, Corc maaih dauh Yo^naa^taan nyei dorn, ninh nyei zaux mbai nyei. Hungh diex naaic ninh, Ninh yiem haaix? Si^mbaa gorngv, Ninh yiem Lo^nde^mbaa, yiem Aa^mi^en nyei dorn, Maa^ki^le, nyei biauv. Hungh diex ziouc paaiv mienh mingh taux Lo^nde^mbaa, Aa^mi^en nyei dorn, Maa^ki^le, nyei biauv. Saulo nyei fun, Yo^naa^taan nyei dorn, Me^fi^mbo^setv, daaih lorz Ndaawitv ziouc puoqv njiec ndau baaix. Ndaawitv gorngv, Me^fi^mbo^setv aah! Me^fi^mbo^setv dau, Yie se meih nyei bou aqv. Ndaawitv gorngv mbuox ninh, Maiv dungx gamh nziex. Yie zungv oix weic meih nyei die, Yo^naa^taan, zoux longx bun meih. Yie oix zorqv meih nyei ong, Saulo, nyei yietc zungv ndau fungx nzuonx bun meih. Meih yaac duqv zanc-zanc juangc yie nyei dieh nyanc hnaangx. Me^fi^mbo^setv aengx baaix hungh diex gorngv, Yie, meih nyei bou, dorngx hnangv yietc dauh juv-daic. Hungh diex fungc ndongc naaic korv-lienh yie? Hungh diex aengx heuc Saulo nyei bou, Si^mbaa, daaih gorngv mbuox ninh, Da'faanh Saulo caux ninh nyei douh zong nyei yietc zungv ga'naaiv yie jiu bun meih nyei ziouv nyei fun. Meih caux meih nyei dorn, meih nyei bou, oix zuqc tengx meih nyei ziouv nyei fun zoux lingh ndeic, siou gaeng-zuangx daaih weic bun meih nyei ziouv nyei fun maaih nyanc hopv. Mv baac meih nyei ziouv nyei fun, Me^fi^mbo^setv, oix zuqc zanc-zanc zueiz yie nyei dieh nyanc hnaangx. Si^mbaa maaih 15 dauh dorn caux 20 dauh bou. Si^mbaa gorngv mbuox hungh diex, Da'faanh yie nyei ziouv, hungh diex paaiv yie, meih nyei bou, yie, meih nyei bou, ziouc ei jienv zoux. Me^fi^mbo^setv ziouc yiem hungh diex nyei dieh nyanc hnangv hungh diex nyei yietc dauh dorn nor. Me^fi^mbo^setv maaih dauh dorn-faix heuc Mi^kaa. Yiem Si^mbaa nyei biauv nyei dauh dauh mienh yietc zungv oix zoux Me^fi^mbo^setv nyei bou. Hnangv naaic Me^fi^mbo^setv yiem Ye^lu^saa^lem, weic zuqc ninh zanc-zanc yiem hungh diex nyei dieh nyanc hnaangx. Ninh nyei i jieqv zaux zungv mbai nyei. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Mienh muoz-doic aac, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Ndaawitv Hungh zoux longx bun Saulo nyei douh zong. Ndaawitv Hungh yaac haih ginv duqv nyei. Ninh oix ginv zoux longx bun Saulo nyei douh zong yaac duqv. Mv zeiz nor, ninh oix ginv mietc nzengc Saulo nyei douh zong yaac duqv nyei. Weic zuqc ninh zoux hungh diex, ninh maaih lingc oix zoux hnangv haaix yaac duqv nyei. Mbuo jangx taux Saulo Hungh yiem jienv nyei ziangh hoc, dongh Ndaawitv maiv gaengh duqv zoux hungh diex nyei ziangh hoc, Saulo lorz ziex nyungc jauv, Saulo daav ziex nyungc za'eix oix mietc Ndaawitv, oix daix Ndaawitv. Mv baac weic zuqc Ndaawitv Hungh se Tin-Hungh ganh orn daaih zoux ninh nyei gong, weic zuqc Tin-Hungh ganh orn Ndaawitv daaih zoux I^saa^laa^en Mienh nyei hungh, goux I^saa^laa^en Mienh nyei baeqc fingx se dongh Tin-Hungh ginv daaih nyei baeqc fingx. Weic naaiv, maiv gunv Saulo ndongc haaix daav za'eix, maiv gunv Saulo ndongc haaix oix daix Ndaawitv, oix bun Ndaawitv daic, ziouc maiv daaih nyauv ninh nyei guoqv, maiv nyauv ninh nyei weic. Mv baac Tin-Hungh goux jienv Ndaawitv, maiv bun Saulo haih hoic duqv zuqc ninh. Se gorngv doix zuqc mbuo ei lungh ndiev mienh nyei hnyouv, ei lungh ndiev mienh nyei eix nor, yaac se gorngv mbuo zoux Ndaawitv nor, mbuo zungv maiv zoux longx bun Saulo nyei douh zong aqv. Mbuo zungv oix hnamv mietc nzengc ninh nyei douh zong hnangv. Mv baac jiex liuz naaic, se gorngv da'faanh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, da'faanh taaih Tin-Hungh nyei mienh, da'faanh gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh nor, ninh mbuo zungv maiv haih ei ninh mbuo ganh nyei hnyouv zoux, ninh mbuo yaac maiv haih ei ninh mbuo ganh nyei aapv eix zoux orqv nyei sic. Weic zuqc Ndaawitv Hungh caux jienv Yo^naa^taan se Saulo nyei dorn. Yiem Da'yietv Saa^mu^en 20 zaang wuov, se Ndaawitv caux jienv Saulo nyei dorn, Yo^naa^taan. Ninh mbuo yaac gorngv maiv daan ninh mbuo laengz hnangv, ninh mbuo liemh ninh mbuo nyei fun-faqv laengz jienv nyei. Weic naaiv Ndaawitv ziouc maiv la'kuqv Yo^naa^taan caux ninh laengz nyei ngaengc waac. Weic zuqc dongh ninh mbuo i dauh ziangh jienv nyei ziangh hoc, Yo^naa^taan yaac za'gengh hnamv haic Ndaawitv, Ndaawitv yaac za'gengh hnamv haic Yo^naa^taan. Ging-Sou gorngv, Yo^naa^taan hnamv Ndaawitv daaih hnangv hnamv ninh ganh nor. Weic naaiv ninh mbuo i dauh cingx daaih laengz jienv ngaengc waac zoux longx bun laanh, yaac maiv daan zoux longx bun ninh mbuo i dauh hnangv, mv baac liemh ninh mbuo nqa'haav hingv nyei douh zong laengz ngaengc waac jienv mingh mi'aqv. Yiem loz-ngaengc waac nyei ziangh hoc, se gorngv haaix dauh dorng jienv Tin-Hungh nyei mbuox laengz liuz ngaengc waac nor, ninh mbuo za'gengh oix zuqc ei jienv zoux. Se gorngv ninh mbuo maiv ei jienv zoux nor, ndongc haaix Tin-Hungh zungv oix dingc ninh mbuo nyei zuiz. Mienh muoz-doic aac, naaiv njaaux taux haaix nyungc mbuo? Zeiz nyei lorqc. Naaiv yaac njaaux taux mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh gorngv, yiem Ging-Sou maaih ziex norm dorngx gorngv Tin-Hungh yietc liuz maiv goiv yienc. Tin-Hungh daaih yietc liuz fih hnangv nyei. Zinh ndaangc yiem Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau nyei ziangh hoc m'daaih dongh wuov dauh Tin-Hungh. Yiem Ndaawitv Hungh mbuo nyei ziangh hoc m'daaih dongh wuov dauh Tin-Hungh. Yiem Ziouv Yesu wuov jaax lungh ndiev m'daaih dongh wuov dauh Tin-Hungh. Yiem mbuo ih jaax nyei hnoi, yiem mbuo ih hnoi ih zanc m'daaih dongh wuov dauh Tin-Hungh. Tin-Hungh yietc liuz maiv goiv yienc, Tin-Hungh yietc liuz maiv tiuv. Se gorngv Tin-Hungh yietc liuz maiv goiv yienc, Tin-Hungh yietc liuz maiv tiuv nor, mbuo dauh dauh mienh mbuo laengz nyei waac mbuo yaac oix zuqc ei jienv zoux fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo laengz liuz waac mv baac mbuo maiv ei jienv zoux nor, nqa'haav mbuo yaac zuqc Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz fih hnangv nyei. Mbuo hnamv daaih Ndaawitv Hungh lorz Saulo nyei douh zong nyei mienh nyei ziangh hoc, ninh zimh jienv mingh naaic taux Me^fi^mbo^setv. Me^fi^mbo^setv Ging-Sou gorngv se benx Naa^taan nyei dorn. Me^fi^mbo^setv nyei zaux yaac mbai mi'aqv. Mbuo hnamv daaih ninh yietv haiz Ndaawitv Hungh lorz ninh nyei ziangh hoc ninh za'gengh gamh nziex haic. Weic zuqc dongh ninh nyei ong, Saulo Hungh, yiem jienv nyei ziangh hoc, Saulo kungx lorz jauv lorz waaic lorz orqv nyei jauv hoic Ndaawitv hnangv. Pou-tong yiem Ndaawitv Hungh wuov jaax lungh ndiev nyei ziangh hoc nor, se gorngv ninh mbuo nyei win-wangv yiem jienv ziangh jienv yiem ninh mbuo nyei deic-bung, mv baac ninh haaix zanc ninh duqv zoux hungh, ninh maaih lingc nor, dongh ninh nyei win-wangv wuov deix ninh zungv oix daix nzengc, ninh zungv oix mietc nzengc aqv. Mbuo hnamv daaih Me^fi^mbo^setv ziouc laaic duqv gorngv Ndaawitv oix lorz ninh daix, Ndaawitv oix lorz ninh mietc, Ndaawitv oix lorz ninh weic jaauv ninh nyei ong nyei win. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv yiem naaiv seix zaangc nyei mienh se gorngv zaux i jieqv yietc zungv mbai nzengc mi'aqv nor, ninh mbuo yiem naaiv seix zaangc za'gengh kouv haic. Ninh mbuo ganh yaac maiv haih fioux ninh mbuo ganh nyei buonv-sin. Ninh mbuo maaih ziex nyungc maiv haih tengx ninh mbuo ganh. Ninh mbuo se benx laih hlopv nyei, ninh mbuo se benx waaic nyei mienh mi'aqv. Yaac maiv daan naaiv hnangv. Me^fi^mbo^setv nyei die, Yo^naa^taan, caux ninh nyei ong, Saulo Hungh, maaih nyei nyungc-nyungc ninh mbuo nyei ndau-deic yietc zungv oix zuqc bun ganh dauh mienh mi'aqv. Weic naaiv mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, I^saa^laa^en Mienh nyei hungh diex nor se butv zoih nyei, nyungc-nyungc ninh mbuo maaih nzoih aqv. Mv baac laaix Saulo Hungh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh tutv ninh nyei baaih, tutv ninh nyei weic liuz, ninh maiv duqv zoux I^saa^laa^en Mienh nyei hungh. Ih zanc naaiv taux ninh nyei fun nyei ziangh hoc, taux Me^fi^mbo^setv nyei seix zeiv, ninh yaac maiv duqv benx butv zoih mienh. Ninh yaac maiv duqv benx maaih mengh maaih hoc benx hungh diex nyei fun aqv. Mv baac ninh benx pou-tong, benx mienh waaic mienh hnangv. Mv baac yietv buangh Ndaawitv Hungh nyei ziangh hoc, Ndaawitv Hungh ziouc gorngv mbuox Me^fi^mbo^setv gorngv, Meih maiv dungx gamh nziex. Yiem naaiv mingh yie oix goux meih. Yie oix bun meih zanc-zanc caux yie juangc dieh nyanc hnaangx. Corc maiv daan naaiv hnangv. Ndaawitv Hungh aengx gorngv mbuox ninh, Meih nyei ong nyei lingh deic yie yietc zungv aengx oix bun nzuonx meih. Liuz Ndaawitv Hungh ziouc paaiv Si^mbaa tengx naaic Me^fi^mbo^setv goux ninh nyei liangx-ndeic, goux ninh nyei yietc zungv dongh wuov Ndaawitv Hungh diex aengx bun nzuonx ninh nyei lingh ndeic aqv. Me^fi^mbo^setv haiz gamh nziex gau, mv baac haiz Ndaawitv Hungh gorngv longx nyei waac mbuox ninh, gorngv longx nyei waac bun ninh, ninh ziouc haiz maaih lamh kaux dorngx, ninh ziouc za'gengh haiz longx hnyouv nzengc, njien-youh orn-lorqc nzengc. Me^fi^mbo^setv ziouc gueic njiec Ndaawitv Hungh nyei nza'hmien baaix ninh yaac gorngv, Yie fungc puix duqv hungh diex zoux naaiv deix longx haic nyei sic bun yie? Fungc puix duqv hungh diex jangx taux yie mienh waaic mienh hnangv juv-daic nor? Mienh muoz-doic aac, mbuo haiz I^saa^laa^en Mienh nyei leiz-fingx daaih hnangv deix mbuo nyei leiz-fingx nor, mbuo yaac fih hnangv nyei. Se gorngv haaix dauh butv-zoih mienh, haaix dauh hnamv gorx mbuo, mbuo benx mienh waaic mienh, benx mienh jomc mienh, waaic laih hlopv gau, mv baac ninh mbuo oix hnangv naaic nor zoux longx bun mbuo, zipv mbuo nor, mbuo yaac m'daaih fih hnangv nyei. Mbuo yaac hiuv duqv mbuo dongh waaic jiex wuov dauh, mbuo dongh laih hlopv jiex wuov dauh. Mbuo mv zic duqv haaix dauh jangx taux mbuo, mbuo mv zic duqv haaix dauh zipv mbuo. Mv baac Me^fi^mbo^setv duqv hungh diex zipv ninh. Mbuo yaac maiv haiz Ndaawitv Hungh gorngv heuc Me^fi^mbo^setv mingh nzaaux ziangx sin, zorng ziangx m'daaih daaih buangh ninh. Mbuo kungx haiz Ndaawitv Hungh gorngv heuc Me^fi^mbo^setv daaih buangh ninh hnangv. Mienh muoz-doic aac, dongh mbuo maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc nor, mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, Tin-Hungh daaih buatc mbuo benx m'zing maengh nyei mienh. Tin-Hungh daaih buatc mbuo benx buoz-zaux mbai nyei mienh, buatc benx buoz mbai nyei mienh, buatc m'normh ndung nyei mienh, buatc mbuo waaic nyei, buatc mbuo laih hlopv nyei mienh hnangv. Weic naaiv mbuo ziouc haih dorh mbuo ganh daaih beiv taux gorngv, mbuo se benx waaic nyei mienh, mbuo se benx laih hlopv nyei mienh, mbuo se benx buoz-zaux mbai nyei mienh. Mv baac Tin-Hungh za'gengh hnamv haic mbuo. Ziouv Yesu za'gengh korv-lienh haic mbuo. Tin-Hungh maiv oix bun mbuo haaix dauh zuqc dingc zuiz. Ziouv Yesu maiv oix bun mbuo haaix dauh zuqc mietc. Ging-Sou gorngv Ziouv Yesu zoux I^saa^laa^en Mienh nyei hungh diex. Ging-Sou yaac gorngv Ziouv Yesu zoux maanc ziouv nyei Ziouv. Ziouv Yesu zoux maanc hungh nyei Hungh. Ging-Sou yaac gorngv Ziouv Yesu se cing-nzengc haic nyei Ziouv. Ziouv Yesu maiv dorngc jiex haaix dauh. Ziouv Yesu maiv zoux jiex zuiz. Ziouv Yesu yietc deix zuiz yaac maiv maaih. Ziouv Yesu se cing-nzengc nyei Ziouv. Ziouv Yesu se njang-laangc nyei Hungh. Njoux Ziouv Yesu, ninh ganh laengz diex hmuangv weic maanc mienh, zuqc baamh mienh zorqv dingc ziepc nzaangc jaax, zuqc mienh baav baav zoux doz bun ninh, baamh mienh nyei hnyouv za'gengh waaic haic. Njoux Ziouv Yesu, ninh maiv zoux dorngc haaix nyungc waaic sic, mv baac ninh sueih baamh mienh hnoi ninh ndongc haaix nyei siemv ninh zungv laengz diex ndaamv mbuo zuangx mienh nyei zuiz zuqc daic. Ninh zoux dorh ninh gengh maiv korv-lienh, hniev kouv taux daic ninh yaac maiv gorngv. Dorh mengh tiuv mienh naaiv zoux Ziouv horpc hnyouv, Njoux Ziouv ninh ganh hnangv naaiv jiez gorn zoux zingh ginv bun mienh zieqv duqv ninh. Njoux Ziouv Yesu, ninh liouh nyei nziaamv Cuotv liuz Njoux Ziouv maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo duqv yietc liuz maengc. Za'gengh maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Ziouv Yesu. Za'gengh maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Ziouv Yesu. Za'gengh maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Ziouv Yesu. Za'gengh maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Me^fi^mbo^setv duqv longx, duqv Ndaawitv Hungh zipv ninh duqv yiem hungh diex nyei dieh hnoi-hnoi zanc-zanc caux hungh diex nyanc hnaangx, se weic zuqc ninh nyei die, Yo^naa^taan, caux Ndaawitv Hungh laengz jiex ngaengc waac nyei. Ndaawitv ziouc maiv haih la'kuqv ninh mbuo laengz nyei ngaengc waac. Ndaawitv Hungh ziouc zoux longx bun Me^fi^mbo^setv. Zeiz nyei lorqc, Me^fi^mbo^setv nyei sin zaangc duqv longx, duqv hungh diex zipv ninh. Weic zuqc Me^fi^mbo^setv nyei ong, Saulo, duqv zoux hungh diex, liuz Me^fi^mbo^setv nyei die, Yo^naa^taan, duqv zoux hungh diex nyei dorn. Hnangv naaiv maaih ninh nyei die caux Ndaawitv Hungh laengz liuz waac, Me^fi^mbo^setv yiem naaiv seix zaangc ziouc duqv longx duqv njien-youh douc. Mv baac mbuo nor, mbuo nyei ong yaac maiv zeiz hungh diex, mbuo nyei die yaac maiv zeiz hungh diex nyei dorn. M'nziex meih mbuo maaih deix meih mbuo nyei die fai meih mbuo nyei maa zungv benx cuotv qangx nyei mienh. Ninh mbuo zungv yiem meih mbuo nyei guoqv zaangc fai yiem meih mbuo nyei saengv fai yiem meih mbuo nyei mungv zaangc duqv zoux hlo nyei. Se gorngv doix zuqc meih mbuo nyei die meih mbuo nyei maa benx duqv zoux hlo nyei mienh nor, meih mbuo maaih ziex nyungc meih mbuo ziouc duqv longx nyei. Mv baac mbuo gauh camv jiex se benx pou-tong mienh hnangv. Mbuo nyei douh zongh maiv maaih haaix dauh duqv caux mbuo nyei hungh diex laengz jiex waac, mbuo nyei hungh diex ziouc zoux longx bun mbuo naaic maiv maaih. Hnangv naaiv gorngv taux mbuo ganh nor, mbuo yiem seix zaangc ndongc haaix kouv mbuo m'daaih hnangv wuov nor diev jienv mingh. Maaih deix se maiv nangc kouv, mbu'ndongx hoc yiem duqv jiex nyei ziouc yiem jienv mingh. Meih mbuo maaih deix yaac benx butv zoih nyei mienh, meih mbuo duqv kuh yiem kuh nyanc ziouc yiem jienv mingh aqv. Mienh muoz-doic aac, mv baac mbuo maaih dauh hlo jiex nyei Ziouv, se dongh Ziouv Yesu aqv. Ziouv Yesu yaac laengz jiex waac bun meih nyei. Ziouv Yesu yaac laengz jiex waac bun yie nyei. Ziouv Yesu yaac laengz jiex waac bun dauh dauh cuotv seix yiem naaiv lungh ndiev nyei mienh. Maaih deix se ninh mbuo ganh hnyouv ngaengc jienv maiv oix zipv Ziouv Yesu laengz bun ninh mbuo nyei waac hnangv. Dongh Ziouv Yesu laengz bun mbuo dauh dauh mienh nyei waac se dongh naaiv. Ziouv Yesu gorngv, Meih mbuo haaix dauh hnangv nyiex ga'naaiv hniev, gunv daaih yie naaiv, yie oix bun meih mbuo hitv kuonx. Aengx caux yiem Yo^han da'3 zaang 15 yiemc wuov, Ziouv Yesu ganh gorngv mbuox mbuo, Haaix dauh sienx kaux yie ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Mienh muoz-doic aac, Ziouv Yesu laengz bun mbuo nyei waac se gauh longx jiex Ndaawitv Hungh laengz bun Me^fi^mbo^setv nyei waac. Ndaawitv Hungh laengz bun Me^fi^mbo^setv se kungx bun ninh duqv nyanc Ndaawitv nyei dieh nyei hnaangx hnangv. Me^fi^mbo^setv duqv juangc Ndaawitv Hungh nyei dieh nyanc hnaangx, se maaih eix leiz gorngv taux dongh Me^fi^mbo^setv yiem naaiv seix zaangc nyei ziangh hoc ninh zungv maiv zuqc nzauh nyanc hopv nyei jauv. Ninh nyei sin zaangc qiemx nyei haaix nyungc ninh maiv zuqc nzauh aqv. Ninh duqv kuh yiem njien-youh aqv. Mv baac ninh duqv njien-youh orn-lorqc nyei dorngx dingh naaic mi'aqv. Ndaawitv Hungh maiv haih laengz bun ninh gorngv nqa'haav aengx duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac Ziouv Yesu ninh laengz bun mbuo i nyungc jauv. Ninh gorngv heuc mbuo kouv hnangv nyiex ga'naaiv hniev nyei mienh gunv mingh lorz ninh, ninh ziouc oix bun mbuo duqv hitv kuonx yaac bun mbuo duqv baengh orn. Mbuo hiuv duqv nyei, haaix dauh lorz Ziouv Yesu, haaix dauh bangc Ziouv Yesu nor, mbuo nyei sin zaangc yaac duqv njien-youh baengh orn, mbuo nyei lingh wuonh yaac duqv kuh yiem. Jiex liuz mbuo yiem seix zaangc nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu corc aengx laengz jienv bun dauh dauh mienh gorngv, se gorngv meih mbuo sienx kaux yie, meih mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Mienh muoz-doic aac, a'jang mbuo gorngv jiex daaih, yie yaac benx mienh waaic mienh, meih yaac benx mienh waaic mienh. Yie yaac benx laih hlopv nyei mienh, meih yaac benx laih hlopv nyei mienh. Yie yaac maiv ziqc duqv mienh korv-lienh yie, meih yaac maiv ziqc duqv mienh korv-lienh meih. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh hnamv haic mbuo, weic zuqc Ziouv Yesu korv-lienh haic mbuo, Ziouv Yesu ziouc daic yiem ziepc nzaangc jaax div meih nyei zuiz yaac div yie nyei zuiz. Liuz se gorngv mbuo haaix dauh mingh lorz Ziouv Yesu, mbuo sienx kaux Ziouv Yesu nor, nqa'haav mbuo ziouc hnoi-hnoi muonz-muonz duqv caux Ziouv Yesu juangc dieh nyanc hnaangx. Mbuo ziouc hnoi-hnoi muonz-muonz duqv caux Ziouv Yesu yiem njien-youh orn-lorqc nyei dorngx aqv. Mv daaih hnangv Me^fi^mbo^setv ninh yiem naaiv lungh ndiev nyei ziangh hoc ninh za'gengh duqv njien-youh orn-lorqc nyei, weic zuqc ninh hnoi-hnoi muonz-muonz duqv caux Ndaawitv Hungh juangc dieh nyanc hnaangx wuov nor. Mienh muoz-doic aac, se gorngv doix zuqc meih mbuo haaix dauh maiv gaengh sienx Ziouv Yesu nor, meih mbuo gunv nzuonx daaih lorz ninh, sienx kaux ninh, zipv ninh zoux meih nyei Njoux Ziouv, meih ziouc duqv yietc liuz nyei maengc yaac duqv njien-youh baengh orn aqv oc. Baengh orn nyei yiem yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo dauh dauh. Sienx Yesu